Zinqongophele iintsapho zamaxhoba engozi esube imiphefumlo yabantwana besikolo abathandathu eMpumalanga. Criminals that we are facing daily are armed with various caliber of firearms, and they often shoot at our members very quick. Commissioner lamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula uncome umsebenzi wamapolisa eqhubisaneni nolwaphulo-mthetho kweli. The management have decided that they need two co-coaches to work with me or work under me or work above me, I don't know. And I just phoned the chairman and said, no, that's not for me, sorry. Umqeqeshi Marumo Galanzu Dylan K uchaza ngokulifulathela liqela emva nje kweveki ezimbalwa. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Abasemagunyeni eburhulumenteni bathi baza kulinda ingxelo ephangaleleyo ngonobangela wengozi yokusweleka kwabantwana besikolo ngaphandle kwaseMiddelburg eMpumalanga. Kanti usekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa kunye nomphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarhube bathi kukho imfuneko yokuqwalaselwa kwakhona kwemigaqo nkqubo elawula ukuthuthwa kwabantwana besikolo ngelokubakhusela kwingozi ezikumila kunje. Kusenjalo iintsapho zamaxhoba zithi le ngozi ngeyithintelwe kanti iinkcukacha ezipheleleyo zaphinda sibuye nazo. Umkomishinala lamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masimula usincomile isandla esiqinileyo samapolisa eqhubisaneni nolwaphulo-mthetho kweli ukuthethe oku kwiphulo lokulwa ulwaphulo-mthetho i-Operation Shanela eKempton Park kwiMpumarandi. Ephendula kwiziganeko zodubulwano phakathi kwamapolisa nabarhanelwa ingakumbi KwaZulu-Natal, uMasimula uthe amapolisa ixesha elininzi adibana nezithonga zemipu kwaye kufuneka azikhusele. It is no secret that our men and women in blue are up against heavily armed criminals who have no regard for the rule of law, neither for the society nor the law enforcement. Criminals that we are facing daily are armed with various caliber of firearms, and they often shoot at our members very quick. uNjengele Masimula uthi amapolisa kwiphulo lokuba abonakale ngakumbi eluntwini njengendlela yokuthintela ulwaphulo-mthetho. There is constantly a need to make sure that we are deploying in all hotspot areas. Uthi ay-4,500 amapolisa amatsha nasele eqalisile uqeqesho. Currently we have 4,500 that are currently the colleges. The remaining 5,500 recruits will commence their training in January 2025. Umphathiswa uthi ngeliphulo le-Operation Shanela amapolisa kwazile ukubamba abarhanelwa abangaphezu kwe-161,000. With regard to Operation Shanela, we are happy to announce that we have surpassed the 700,000 mark in terms of arrests countrywide. Kukho ukwanda kokuthengiswa kweziyobisi kweli mvanje nokubandakanya abemi bamazwe angaphandle. Ukanti phakathi kwenyanga kaMeyi noJuni kulo nyaka kuthenjwe iziyobisi eziqikelelwa kwi-14 million rands kunye nentsangu. Yesterday there was a drug mule which was arrested at OR Tambo International Airport coming from Brazil. He's a Brazilian citizen. He has been arrested. He will appear in court here in Kempton Park soon. Ukanti amaphondo afana neMpuma Koloni, iKwaZulu-Natal kunye neNtshona Koloni ngawona ahamba phambili ngokuphathelene nokuqeqediswa kweemoto ezithwala imali. uMasimula umemelele uluntu ukuba lusebenzisane namapolisa ngokuthi luluxele ulwaphulo-mthetho emapoliseni ngokukhawuleza. Amapolisa kwiphondo laseMntla-Ntshona aphanda ityala labasetyhini abathathelwe izikhuntyu zemali ngamadoda bencuma nawo kwaye kubongozwa abasetyhini kuba baqaphele kwisiganeko sakutshanje imigulukudu ekhangelwa ngamapolisa emke nezigidi zemali engange-2.9 million rand. Amapolisa kwiphondo laseMntla-Ntshona akhuphe isilumkiso esithi abasetyhini mabalumke xa beqala ukuthandana namaqabane amatsha. Oku kuzemva kokuba abasetyhini abane begqejwe olungophiyo
imigulukudu yamaselemali ezenza imvuzemvuze luthando kanti ngozungu lichele. La madoda aye acela uthando emva kwenyanga nje ezimbalwa kuthandanwa aboleka imali ezinkulu izigidi zerandi xa sele efumene imali aphela emehlweni. Our investigations into these cases are underway, but at this stage we have not yet been able to get a breakthrough. One of the challenges is that there is less information about the suspects who scammed the victims. Ukwathi abasetyhini baye bacelwe uthando babe bengayazi ukuba iinjongo zezikrelemnqa kukurhwaphiliza imali zabo. Suspects first propose to their targets or victims once they are in love or in a relationship, and will then within a short space of time start to seek assistance in a form of loans from the victims, or they would convince them to retire or to resign. And in case of a resignation or retirement, the suspects will do anything possible to get access to the money. Ukanti ophicotha ubume bengqondo uthi baqaphele ukuba uninzi lwabantu basetyhini banesithukuthezi ingakumbi abadala, nto leyo ibenza bafune ukuzibandakanya kwezothando bengaqaphelanga ubungozi. Uthi le migulukudu yenza lo mkhwa injongo zayo kukufumana inzuzo yemali hayi uthando. They have targets, and they have each targets, they have a plan on how to scam them, right? So they really go out of their way, the perpetrators, to study you and to give you the illusion of, what it is that you want, so that they can gain your trust and then, do what it is they're there to do, which is scam you. Kumemelelwa kubo bonke abantu basetyhini ukuba bahlale bevundlile ukuze bangabi ngamaxhoba yabazungulichele nabombethe ifele legusha. Masiphinde sibuyele kwinqaku lethu lokuqala nalapho ke kwasweleka abantwana abathandathu kwingozi yemoto eMpumalanga. Kube isikhathi lesibhlungu kule mindeni yabantwana labashonile labanye balimala ngesikhathi kushayisana sitimela kanye nebhasi. Kanti ke umonakalo lodaleke kule bhasi ukhombisa ngalokusobala buhlungu lobuviwe bantwana lebe bagibele le bhasi. Kanti ke batali labavakashele indzawo yesehlakalo beve buhlungu kakhulu kubona tindvo letisele phasi talabantwana letifaka ekhatsi ticatfulo kanye netikhwama. Phuma ekuseni waye esikolweni azange safika ekhaya ngendaba yokuthi imbhesi abo driver bakhona bayakhamba bayokusela utshwala bese ndani bangasaqala endleleni ukuthi kwenzakalani. Ibhesi ihlala ifika late kuthiwa udriver bekangekho akaziwa ukuthi bekakuphi. Udriver ubhema isango uthengisela abantwana besikolo isangu, and then udriver uyakhamba uyokusela akasena control endleleni. Abakhonile ukukhuluma izolo sithena sibabuza kona sifika la bathi udriver uthena uyangena uyayibona ikoloyi ukuthi ikude and isitimela nasi sibethe ibheli wathi ngiyangena. Bafunzi besikolo eMorlech basathukile kakhulu ngaloko lokwendekile. I feel sad because we have lost our schoolmates, classmates, sisters and brothers due to the accident that happened yesterday. We are sad as a school because we never thought we will ever experience such a sad thing. Tikhulu letivela kuhulumende tithi titawulenza kutsi kuphotfulwe liphenyo kuze kwateke kutsi yini imbangela yale ngoti. Investigations are currently underway from the various entities. We have got the railway safety regulator here, the RTMC and the department and the SAPS with the full cooperation of Transnet as well. At this point in time, we are giving them space to obviously do their investigations so that it can allow the process to then move forward. We have been advised by RTMC that they will be in a position to give us a preliminary report tomorrow and RSR within the next 48 hours, which will then give guidance to the action steps which the minister must actually take. Nanobe nje tikhulu letiphuma kuhulumende tente tetsembiso tekuthi tawulungisa simo semabhasi lalayisha abantu besikolo, kodwa ke imindeni lelahlekelwe ayinalo lithemba lelenele. Kungmanje ke kusaselela abathathu labalimele kamadima
lababhadla etibhedlela. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMiddelburg eMpumalanga. Sigodliwe isigqibo inkundla ephakamileyo eThekwini kwidabi lophawu nombala wombutho eMK. Amagqwetha ANC amile kwelokuba xa uyekwa lo mbutho ukuba uqhubele phambili nokusebenzisa eli gama oko kungadala umonakalo kwi-ANC xa kufika ixesha lonyulo kwakhona. Kwelinye icala igqwetha le-MK uMnumzana Dali Mpofu uthe isibheno se-ANC asinasihlahla yaye yinkcitha xesha. Igqwetha le-ANC uGavin Marriott wehlisane esenyusana nejaji ebichophele sisibheno uJudge Chetty kuphathelene nomba wophawu lwe-MK Party kwinto athe iza kudala umonakalo kwikamva le-ANC. There will be, as I say, my lord, future elections and by-elections, fundraising and conferences, and all of that is going to involve the use of the MK logo and the MK Party name. And that continued future use will continue to erode on the goodwill that the ANC says it enjoys. Legacy projects at the time didn't institute any action in the High Court to protect its right. Of course not, but its rights were not extinguished. It can't be. I mean, my lord, the mere fact that a political party is registered. But you said that the infringement occurred at the time of the registration. Well, indeed, it started then. And the infringement being vis-a-vis the MK Party and Legacy. Ngelixa igqwetha le-MK Party uMnumzana Dali Mpofu ethe esisibheno se-ANC sithwalisa inkundla uxanduva ngento engekhoyo ngoba kwakukudala baluphosa kwelokulibala igama elithi Umkhonto Wesizwe. It's admitted that they disbanded Umkhonto Wesizwe in 1993. And then they allowed, quote-unquote, legacy projects for 9 years. Kusenjalo namhlanje bekuhleli inhlanganiso yokuqala yesigqeba isiphezulu se-ANC nalapho unobhala jikelele walombutho uFikile Mbalula ephawule ngokugxothwa kwalowo wayengumongameli weli kulombutho uMnumzana Jacob Zuma. Uhlabele mgama ke ukaMbalula esithi umbutho iMK Party ngamandlwane nje adlalwa ngabahlobo bakaZuma. This so-called MK Party is friends of Jacob Zuma. He went and fetched his friend Hlophe, made him a leader there in parliament. He made ridiculous individual demands. The man is out of depth. Zuma has been expelled not by the SG but by the disciplinary committee of the ANC. The job of the SG in terms of the ANC constitution is to announce the decision. I announced the decision of Magashule, I've announced of Jacob Zuma. If he wants to appeal that, he can do it within 21 days. Ukanti ijaji isinkonyile isigqibo ngalomba wombango wegama lomkhonto wesizwe. Xa sihlabela mgama inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane ithi baza kulwa urhwaphilizo, indlala, intswelangqesho kunye nolwaphulo mthetho kule minyaka 5 izayo. Mabuyane ukuthethe oku ngethuba kuvulwa indlu yowiso-mthetho eliphondo eNdabankulu. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane ithi ulwaphulo mthetho oluthe gqolo mihla le kweliphondo luza kuphela kungekudala. Sifuna ukuyisiphula nengcambu aluzubakho uphuhliso xa ngaba sijongene nemeko yolwaphulo mthetho. Sifuna ukulwisana ne-gender based violence and femicide. Sonke sibambisane siyikhuphe isuke ebomini bethu. Inkulu baphathiswa ithi iza kuphuculwa ibhisho. Iphupha lebishop esikudala sithetha ngalo lo term yokugqibela ekuphinde sithethe ngalo. Sizawukokha yona sokugqiba sakhe izindlu. Bonke abasebenzi bakarhulumente abanganasizathu sawuhlala Monti nawuhlala kwenye indawo bahlale apha bavuke apha kwindlu efanelekileyo angene emsebenzini kwalapha ebhisho siguqule ibhisho itsho ibe yi-capital city efanelekileyo. Umnumzana Mabuyane uthi indlela zizolungiswa. Bantu base-Eastern Cape sityhile kwelinye iphepha ekwakheni indlela zeliphondo. Senza into engazange yabonwa yobuxhaka-xhaka bendlela. Ezinye zikhwela phezu kwezinye indlela. Aza kulahleka aba bantu bake batshiphe babuye kudala bamane besikhwaza ezi-FMini. In Alfred Nzo and OR Tambo district alone, we're implementing projects worth 22 billion
Ukanti amaqela ezopolitiko athi intetho yenkulu-baphathiswa ayizisi sisombululo kwiingxaki ezijongene nephondo. Siyanota into yoba zikhona izinto ezininzi that he failed to cover, in particular kule nto uyireyizayo yento ye-agriculture. Apha sine-resources, apha sinamalwandle, sinento zonke, which is the part of tourism. Ebesicinga into yoba uzawuthatsha nge-action plan. The Premier didn't seem to be serious about investing in the economy of the Eastern Cape, and which we believe that is affected mostly by the bad infrastructure of the Eastern Cape. The investors, business people, industries who would have interest of coming to Eastern Cape to invest and participate and have activities, when immediately they arrive here, the main challenge is the road network. Minyaka le intetho yobume bephondo ibibanjelwa eBhisho, kulo nyaka kokokuqala ngqa ibanjelwa eNtabankulu. Kusadala ingxoxo mpikiswano nangoku umba wenzwakazi uChidima Adetshina kumaqongo onxibelelwano nalapho abanye babemi beli bevakalisa ukungaxoli kungenela kwalenzwakazi Miss South Africa, ukanti abanye bayamxhasa uChidima ukanti igqwetha elijongene nemiba yokungena nokuphuma kwabantu kweli. uStephanie Disada Bandi uthi umuntu ozalelwe kwilizwe loMzantsi Afrika ungumi waseMzantsi Afrika ukuba omnye wabazali bakhe ungumi waseMzantsi Afrika ngexesha lokuzalwa kwakhe. Elinenekazi lineminyaka engama-23 lazelelwa eGauteng ngutata ongumme waseNigeria ze wakhulela ePinville eSoweto kwaye unobume boMzantsi Afrika ngokupheleleyo. Ingcaphephe yezopolitiko uStephanie Desade uthi lonobuhle ongummi weli ngoku kwabo bathandabuzayo. The root of this controversy is that South Africa is not against or does not prevent dual or multiple citizenship of its nationals. Born in South Africa, and at the time of her birth, her mother was a South African. So whether people like it or not, she is a South African citizen. Weleke ngelithi ukuzalelwa eMzantsi Afrika ngabemi bangaphandle akwenzi lowo uzalelwe kweli abe ngummi weli nanjengoko kunemiqathango elandelwayo. So if you're born in South Africa to foreign nationals, you were born a foreigner. I read an article yesterday that someone said if you're born to a South African permanent resident, you're born a citizen. That's not true. That was the case prior to January 2013. It's no longer the case. If your parent is a South African permanent resident as well and you're born in South Africa, you're born a foreigner. Ngokomgaqo-siseko uSection 2 wecandelo 88 ka-1995, ubani uselungelweni lokuba ngummi weli ngokupheleleyo xa esezelelwe kweli ngokwemiqathango ethile. The principle right now that we are applying is that you get your citizenship by blood, which means one of your parents must have been a South African citizen. Oku kudale isankxwe kumakhasi onxibelelwano. Osaziwayo babanga ngelithi lenzwakazi bayixhasa ngokupheleleyo. Bizindaba ezimnandi kubalandeli bebhola eFreystata xa iMarumo Gallants ithenga igama leMoroka Swallows ukuze ifumane ithuba lokudlala kwiBetway Premiership kule season kwaye iza kuzinza eBloemfontein eFreystata. Eli qela liphinde labhengeza intandane kubalandeli balo uDylan Kerr njengomqeqeshi, kodwa ngelishwa lokakhe uvakalise ukuba uyalishiya liqela kwiveki nje ezimbalwa efikile. Imincili yayibhalwe ebusweni ngethuba egaleleka kwelomzantsi Afrika kuza kuqeqesha iMarumo Gallants emva kokuba eliqela lithenge iMoroka Swallows. Zothuse umzi ke ingxelo zokuba lokakhe uyalahla kwesi sikhundla ngomvulo. After the meeting, I was driving home and I got a message from my chairman saying that him and the management have decided that they need 2 co-coaches to work with me or work under me or work above me, I don't know. And I just phoned the chairman and said, no, that's not for me, sorry. uDylan Kerr noinzalelwane yaseMalta uthi kuninzi anganqinelani nako kwindlela abaphathi abafuna kwenziwe ngayo ukutshintsha izinto kweli qela. The head coach is in charge. The head coach is the boss. I only talk to the chairman. I'm responsible to the chairman, but the technical team is responsible to me. But I didn't get that at all. Lokakhe ukhalela ngendlela yonxibelelwano phakathi kwakhe nabaphathi kwanokujongelwa phantsi njengomqeqeshi. We decided that anybody that come to training, I had to be, told first. Yeah. Because people would just come and say, the chairman's told me to come, or the COO's told me to come, and you'd already got a plan. You prepare, the night before what you're going to do, and then you get to training, and then you find out that the numbers are too many or too little.
Eli qela ke limemezela uDan Dance Malisela njengomqeqeshi oza kuthabatha intambo endaweni kaKhe. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Utsho kwavakala qwathikazi ezindabeni ndiyakubulisa nakwembukelo wam ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam lemozulu mna ke igama lam kuthabile Makhaphela ndikumamthembu nantse yakutsha nje imozulu sizawuvula ke mbukelo wam ekhaya siphawule kaloku ngokubanzi yakutsha nje imeko zemvula ukutshisa kakhulu kwelanga nemimoya ebhudlayo kakhulu kumle kuyabanda kakhulu phaa ekuseni futhi kwiindawo ezininzi apha kumbindi eMzantsi Afrika njengapha kaloku Diyala futhi bevuswa phaa ekuseni kula 5 degrees ekhatshwa ngamafu ngo-20 degrees xa bevala imini yabo amaqondo wakho mbukelo wam aphantsi naphezulu sivule phaa iphelo lokuqala kaloku kusempuma koloni njengaphaya ko-Jamestown e-Alvani kuyabanda ekuseni futhi nemvula kakhulu ngo-19 degrees kuyabanda futhi eMthatha ekuseni bevuswa sisibini nansi kaloku imozulu phaya eFreystata kuncam ke apha eMzantsi njengapha kumazantsi weliphondo eBloemfontein phaya nazo bukele zisabe kakhulu ezamvula zikhatshwa ngumoya obhudla kakhulu phaya ekuseni futhi ngesibhozo bayiqukumbele imini ngo-22 degrees kanti ke phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso njengaphaya eFredendal iMandundu futhi iMaxongo nameko phaya kuyabanda ngesine beyisonga imini iqabaqaba ngamafu nje ngeshumi likhatshwa sisitshayinca baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso indawo eziphakame kakhulu futhi njengaphaya ko-Appington neziphaluka phaya ekuseni futhi amafu ngeqanda bayayisonga imini futhi kwakhona kuyabanda phaa ngenkwankca yasebusika ka-24 degrees phaya ebusuku kanti benjenje phaya ephondweni laseNorthwest ngomso indawo eziphaa kwempuma futhi nophakama phaa ko-Rustenburg ko-6 degrees ekuseni kusabanda futhi ngorhatya phaa xa bevala imini yabo futhi ku-25 degrees nansi kaloku imozulu bukele apho sikhoyo kusephondweni laserhawutini amazantsi phaya ko-Carletonville ekuseni futhi noxa likhona ilanga kuyabanda xa bevuka phaya bevuswa sihlanu litshise kamnandi noko phaya emini futhi ngo-20 degrees sinyuke embukelo amakhekhaya sithi chu sijonge phaya ephondweni laseLimpopo ngomso njengaphaya kaloku oThabazimbi kube bubanda nenkwankca ekuseni futhi kusesebusuku zikhumbule kaloku ngo-8 degrees bayayisonga beyivala imini yabo ngamashumi nje akhatshwe sisithandathu bona phaya ephondweni lasempumalanga ngomso njengaphaya ko-Middleburg kuyabanda futhi ekuseni kakhulu phaya ngo-5 degrees loo meko iyafana ke napha kaloku emalahleni futhi bevuswa sisithandathu kanti kuba nempele emelo ngo-3 degrees xa sivala sisonga imozulu phaya kokugqibela KwaZulu Natal njengaphaya kaloku ko-Lady Smith futhi kuyabanda ekuseni ngo-14 degrees Vryheid ibanda impela la mozulu phaya ngo-6 degrees kanti kokugqibela mbukele phaya Newcastle ngo-5 ekuseni mna ndikuthele kangaka xeshela imiyole Kamnandi mawethu.